Olvídala, cariño. Ella no te merecía. Déjame solo. Ya nada sabe igual. Oye, una fresa tan bonita no debería estar llorando en un rincón. Ven, te invito a pasear por el estante de los postres. La vida es muy corta para llorar por un chocolate amargo. ¿Quién es ese? ¿Otro más? ¡Esta nevera es un circo! ¡Aléjate de ella! ¡Fresa es mía! Ella ya no es de nadie, pero si insistes, que ella decida. Chocolate ha perdido a Fresa.